Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi i tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles amaziɣ. Ass-agi daɣen ɛeddaɣ-d ad wen-d-awiɣ taqsiṭ s wazal-is, d tamɛayt tameẓyant maḍi maḍi, d acu s waṭas n wazal. Ad ken-awiɣ ɣer zik, zik-nni, qqaren-d yella yiwen wergaz yenṭel aqjun-is di tmeqbert n yinselmen. Rfan akk medden, wehmen. Amek akka aqjun ad t-tneṭleḍ ɣer yinselmen? Ihi, cetkan-t ɣer unezraf. Anezraf d le juge, azref c'est le droit, d lḥeqq. Anezraf c'est le nom d'agent, isem lfaɛil neɣ isem n umigaw, d le juge neɣ d lqaḍi. Cetkan-t s anezraf, nnan-as: "A sidi lqaḍi, atan flan yenṭel aqjun-is deg tmeqbert n yinselmen, yestehzay fell-asen." Yezɛef neɣ yerfa unezraf-nni, yenna-yas: "Awit-iyi-d argaz-agi ar dagi." Asmi d-yewweḍ wergaz-nni, surfet-iyi. Asmi d-yewweḍ wergaz-nni, yenna-yas le juge-nni, yenna-yas: "Amek akka testehzayeḍ fell-aneɣ, tneṭleḍ aqjun-ik di tmeqbert n yinselmen?" Yenna-yas wergaz-nni, yenna-yas: "Suref-iyi a sidi lqaḍi, maca d aqjun-iw i yi-iweṣṣan ad t-neṭleɣ di tmeqbert n yinselmen." Yenna-yas le juge-nni: "Amek akka tettmesxireḍ fell-i?" Yenna-yas: "Aqjun iweṣṣa-k ad t-tneṭleḍ di tmeqbert n yinselmen?" Yenna-yas: "A sidi," yenna-yas, "iweṣṣa-yi daɣen-nni ad ak-d-fkeɣ 100 melyun." Yenna-yas: "Nṭel-iyi di tmeqbert n yinselmen." Surfet-iyi. Pardon. Yenna-yas: "Ad t-neṭleɣ di tmeqbert n yinselmen, yerna ad ak-d-fkeɣ i keččini 100 melyun." Yexdem akka unezraf-nni, yefreḥ, yumer, imuqel aqjun-nni, yenna-yas: "Wellah ar yettban-d ar d aqjun lɛali." Yenna-yas: "Ilaq ad t-tneṭleḍ di tmeqbert n yinselmen." Wehmen akk kra yellan dinna, sḍelmen irkel anezraf-nni neɣ lqaḍi-nni, nnan-as: "Amek akkagi?" Nnan-as: "Aqjun ad t-tneṭleḍ ɣer yinselmen?" Yemmuqel-iten akka le juge-nni, yenna-yas: "Wehmet ara." Yenna-yas: "Muqleɣ, muqleɣ deg uqjun-agi." Yenna-yas: "Walaɣ-t am yeqjan-nni yellan akked Ahl Lkehf." Yenna-yas: "D iqjan iṣelḥen, ihi yewwi-d fell-aneɣ ad t-nenṭel ar yinselmen." Twalam amek ttbeddilen yimdanen? Ɣef duru yenker yemma-s. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttɣellut ara, tekkim ɣef j'aime, tkumuntim neɣ twentem, tezzuzrem-tt aṭas aṭas i wakken ad d-beɛzeq ccbaḥa n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Srid seg taddart Iwaqquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, ar tufat ma yebɣa bab n yigenwan. Tanemmirt.